Хәлыбзиақәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысит зхы ақәиҭу аиқәԥара рзы аиндаҭлара. Ихьанҭоу атлетиказы рылшарақәа ԥыршәоит арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи. Арҭ ажәабжьқәа иаҳа инарҭбааны дырзааҭгылеит ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа, дрыцклаԥшуан урҭ аицлабрақәа шымҩаԥысуаз. Зхы ақәиҭу аиқәԥаразы аиндаҭлареи ихьанҭоу атлетикеи азыҳәаны рылшарақәа ԥыршәон арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи. Ажәа лаҳҭап Асҭанда Оҭарԥҳа. Хәлыбзиақәа, Аҟәа имҩаԥысит ихьанҭоу атлетиказы Аԥсны аԥхьахә агаразы есышықәсазтәи атурнир. Уаҟа еиҳаз махәҿа ӷәы ҳәа рхы ԥыршәон арԥарацәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Хыԥхьаӡарала атурнир иалахәын 70-ҩык инарзынаԥшуа ари аспорт хкы иазҿлымҳау. Иара убас уи аҽны Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны ихыркәшахеит марттәи ажәылараан хабарда ибжьаӡыз Тарас Барцыц игәалашәара иазкыз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы раԥхьаӡатәи атурнир. Ари атурнир рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа рҟынтәи, иара убас Шәачатәи аиқәԥаҩцәа, хыԥхьаӡарала зынӡа 315-ҩык. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Тарас Барцыц ихьӡ зху раԥхьаӡатәи атурнир аартра иалахәын иара иҭаацәа, иҩызцәа. Абри зегьы еиҿкааны амҩа иқәызҵаз Тарас Барцыц ихьӡ збырҵаз саашәықәхшоуп зегьы, шәыхьӡи шәыжәлеи сыцназҳалааит, абзиа шәымазааит, ҳаԥсы шәагымзааит, ҳаԥсны азыҳәаны шәызҿу аус шәа шәықәҭиуа, ҳаԥсны иақәҭиуа пату Анцәа иаиҭааит. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аҟәа араион аҟны Тарас Барцыц ихьӡ зху аспортзал аадыртит. Уи аиҳабы Игорь Бираиа дазааҭгылеит афырхацәа рыхьӡқәа анаунагӡатәра ҵак ду шамоу. Убас аамҭа ҟалеит, 17, 18 санихыҵуаз, ачемпионат, усҟантәи аамҭазы Ақырҭтәылатәи ачемпионат аҿы дцеит, убрагьы актәи ааникылеит, убасҟантәи амастер спорта ҳәа зырҳәо, СССР ахьӡ-аԥша иманы дыҟан. Март ажәылара азын убасҟан ддәықәлеит. Иара дахьдәықәлаз, ҳара хыхьтәи аҭыԥаҿ амост ҳазырҳәо аҿы акәын, иара хәыҷык иласкьаны аҷкәынцәа дрыцны дцеит, дызцыз аҷкәынцәагьы ихеибаҳҳәоз ирҳәеит, дыӡит ҳәа. Иазгәаҭатәуп аицлабра асасцәа гәахәарыла ишрыдыркыло еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рахь ааԥхьарақәа. Таким отношением серьёзным, как здесь, в Абхазии, в ближайшие годы будут хорошие результаты. У вас есть на кого смотреть. Есть такие известные спортсмены, как Денислам Царгуш, вот, Ампар Рустам есть. По юношам в этом году мир выиграл парень. Так что, что пожелать вам? Всего наилучшего, хорошего. Аицлабраҟны аиааира згаз зегьы иранашьан агәалашәаратә ҳамҭақәа. Иҟоуп агәаанагара атлетика хьанҭа ауаҩ иоура аркьаҿуеит, игәабзиара иаԥырхагоуп ҳәа. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны шьаҿа-шьаҿала зҽазыҟазҵо аихьӡара бзиақәа ааирԥшуеит ҳәа азгәарҭоит атурнир аиҿкааҩцәа. Иаҳҭахуп есышықәса имҩаԥаҳгарц, аха аҭыԥ ауп иҳамам, ауаа анырацәахалак аҭыԥ ара ҳазкӡом. Азал бзиақәа ҳаур иҵегьы, иҵегьы ирацәахоит ахәыҷқәа, иҵегьы иаҳагьы иацлоит, ибзиахоит, аҿар бзиа ҳамоуп цәгьала. Ари аусмҩаԥгатә ишаԥу еиԥш ацхыраара арҭоит Аҟәа ақалақь администрациа абаҩрҵәыреи аспорти рзы рыҟәша. Уи ахада иҳәеит ҩаԥхьа еиҳагьы ишахаҵгылатәу ари аспорт хкы. Всё чаще и чаще люди идут, занимаются в этом виде направления. Единственное, что бы нам хотелось, немножко улучшить им условия. Зал, как вы видите, немножко, да, не в таком, как хотелось бы, состоянии. В этом направлении тоже работы ведутся. Да, вот сейчас у нас разработка такого небольшого экспериментального проекта. Это на районе у нас будет зал. Там зал будет такой небольшой сам зал. Зал будет там специализирован, зал бокса, кикбоксинга и небольшой зал тяжёлой атлетики. Аиндаҭлара иалахәын Калдахәаратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа. Урҭ азыҟаҵоит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иасон Кьахьба. Аштанга иаласҵеит. Аштанга емоциала узыргәырӷьаз, угәалаҟазаара шьҭызхыз спортӡам, аха убас ижьамжьашәа акробатика дҳарҟаҵогьы хәыҷы-хәыҷла аштанга иалан, ушьҭа хә-класск рҿынӡа инеихьеит, хышықәса ҵуеит ҳаҿижьҭеи. Уаанӡа ишазгәаҳҭаз еиԥш, ихьанҭоу атлетика хкы Аԥсны рҽазыҟарҵоит аҭыԥҳацәагьы. Сынтәа урҭ рахь иҟалеит зхатә рекордқәа шьақәыргыланы аиааира згақәазгьы. Сҽазасҵоит, уи актәи аҭыԥ аныскылеит, ахԥатәи акласс ахижьҭеи аҵара саҿуп. 30 кьыла шьҭысхит. Алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа арԥарацәа рацәоуп. Манча Кьахьба атурнир ихы алаирхәразы аҵара ахьиҵо Краснодар ақалақь аҟынтә дааит. Аҽазыҟаҵара салагеит сара быжьбатәи акласс сантәаз, уажәы Краснодар аҵара сҵоит ауниверситет МВД. Уажәы ацхыраара сырҭ ҳминистерство, аҭагылазаашьа сырҭеит абра сааины сықәгыларазы ҳәа. Аихшьалақәа рыла атурнир дачемпионхеит Витали Михаилиук. Хазы иалкаан иреиӷьу атехника аазырԥшыз Ҭемыр Делба, иара убас аиааиразы агәахәара аазырԥшыз ҳәа далкаан Инал Гамгиа. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Ашьапылампыл азы Европа ачемпионцәа рлига афинал аабарактәи аицлабрақәа аахыркәшоуп. Уажәтәи ҳанҵамҭала ҳара еилаҳкаап афинал аԥшьбарактәи аицлабра шҟа инеиз акомандақәа. Мадридтәи Реали Римтәи Ромеи рҭактә хәмарраҟны Реал акыр аԥыжәара шыргоз агәра згоз рацәазар ҟаларын, избанзар актәи ахәмарра аҟынгьы Реал иааихьан, иара уажәгьы ус акәхеит. Рома арымба ампыл аҭаршәра илшеит Криштиано Роналдо, анаҩс уи илҵшәа еихеиҳаит Хамес. Ҩеиԥыларак ирылҵшәаны Реал 4:0 ҳәа иаиааиуеит. Роналдо арекорд ҿыц иқәиргылеит, ачемпионцәа рлига плеи-офф ҳәа изышьҭоу аҟны 57 хәмарра мҩаԥигахьеит, убри алагьы Барселона ахәмарҩ Хавис иаԥигеит. Вольфсбурггьы аԥхьатәи ахәмарраҟны Гент аҵанархахьан 2-3 ҳәа. Аҭактә хәмарраҟны аԥшәмацәа ирылшеит даҽа мпылк аҭаршәра, иҽаликааит Шурле. Убри алагьы Вольфсбург афинал аԥшьбарак ахь инеит. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Киров ақалақь аҟны ихыркәшахеит апауерлифтинг азы жәларбжьаратәи атурнир. Уаҟа 11 команда ахьеицлабуаз Аԥснытәи акоманда аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, иубарҭоуп Аԥсны амотоциклтә спорт аҿиара ишаҿу. Уи зырҵабыргуа акы акәны иҟоуп Аԥсны имҩаԥысуа Урыстәыла ачемпионат аетапқәа. Уи рхы аладырхәуеит Аԥснытәи амотобзиабаҩцәагьы. Амотоциклқәа рыла ендуро ҳәа изышьҭоу ахкы аҟны Аԥсны ахраҿи Урыстәыла амотоеилазаареи аԥхьахәқәа ргаразы аҳҭнықалақь аҟны ихацыркын аицлабра. Уи рхы аладырхәуеит 50-ҩык инарзынаԥшуа ари аспорт хкы абзиабаҩцәа реиԥш апрофессионалцәагьы. Аԥхьахә агара зҽазызшәоз рымҩа ахаран, 41 километр рҟынӡа инаӡон. Раԥхьа аԥслымӡ аҟны ирԥылоз ауадаҩрақәа ирхысыр акәын, анаҩс рымҩа хан Кьалашәыр аҿаҩақәа рышҟа. Аԥсны амотоспорт федерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Зарандиа иҳәеит ари аспорт хкы Аԥсны еиҳа-еиҳа аҩаӡара шышьҭыҵуа, иазҿлымҳаугьы рхыԥхьаӡара иацымлозар ишагымхо. Уи агәра унаргоит, амотоеицлабра лассы-лассы Аԥсны имҩаԥысуазар, зҽалазырхәуа рнаҩсангьы ахәаԥшцәа еиҳагьы еиҳаны ишаиуа. Сегодня нас 30 человек, завтра будет 130. Это прежде всего популяризация мотоспорта, здорового образа жизни. И мы хотим всё-таки сказать, что помимо футбола, волейбола и баскетбола в нашей республике ещё любят и уважают мотоспорт. Для Республики Абхазия это большое значимое событие, потому что у нас вся молодёжь и вообще всё население Абхазии очень любит и уважает мотоциклистов, уважает мотоспорт и вообще всё, что связано с двигателем внутреннего сгорания, с четырьмя колёсами, с двумя колёсами. 19-тәи ашәышықәса, Аҷандара ақыҭан. Ашәышықәсақәа рацәан изхыҵуа аҵла амҵан арԥара еизаны алаф еибырҳәоит. Ԥсуа маҭәала еиԥшны еилаҳәоуп. Еицлабрак шаԥшьыргаз аҟара удырратәы иҟоуп. Ҳаблак иатәу ашколҷкәынцәа рҽеизганы акомандак аԥырҵеит. Абар урҭ рҩызцәагьы иахьеибырҳәаз аҭыԥ аҟны еиқәшәеит. Абраҟоуп ахҭыс ахы ахьыҵнахыз. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ирылиаауан згәабзиара еицамкуаз, иӷәӷәаз, еибагоз ауаа. Урҭ аибашьрақәа рҿы аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххоз рхы бзианы иаадырԥшуан. Ажәлар рыҩныҵҟа иҿион еиуеиԥшым ахәмаррақәа. Урҭ анаҩс ишьҭырхуан амилаҭ ҟазшьақәа. Убас еиԥш иҟоу ахәмаррақәа иреиуоуп ишәыдаагалахьоу акык-ҩбак ахәмаррақәа. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ирныԥшуеит аԥсуаа рҟазшьа, аӷәӷәара, аилҟьа-еилӷәыцәра. Иахьа имҩаԥаҳгараны ҳаҟоу зыӡбахә ҳамоу ахәмарра акыр ашықәсқәа ирылсны иаауеит. Аԥҟарақәа зегьы нагӡаны изымдыруа ыҟоуп. Убри аҟынтәи ҳара ҳапроект хықәкыс иамоуп аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа аҿар рыҩныҵҟа рӡыргара. Убри аҟынтәи аҭоурых ду змоу Аҷандара ақыҭан ашҭа Мидаратә аҟны имҩаԥаҳгоит аԥсуа жәлар рыхәмарра Мцымца. Аҩкомандагьы ҳаиааиуеит рҳәеит, нас ииааиуада? Уи ҳа иаҳтәхеит. Уи ус шәа баша шәгәы иаанагоит, егьшәзеиҿкаауам. Арԥарацәа мазеиуп, ахәмарра иазыхиоуп, ус анакәха, Мидаратә ҳзыԥшуп. Шәаала, арԥарацәа. Мцымца ихәмаруа командала иҟараны рҽеиҩыршоит. Адәеиал ду аԥхьатәи ацәаҳәақәа рҟны игылоит. Адәахәмарыҩцәа рхаҭа иалырхуеит 30-60 метр рҟынӡа ауреи аҭбаареи аҭаны. Абар, абри адәы ԥшӡа аҟны акомандақәа рҭыԥқәа ааныркылеит, уажәы аиҩызара бзиа аарԥшны, акультура аарԥшны акомандақәа Ианеизааигәахалакгьы, адәы агәҭаныҵәҟьа ахәмарра иалагаанӡа аԥсшәақәа еибырҳәоит. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, мцымца ихәмаруа акомандақәа хыԥхьаӡарала иҟаразароуп, аха араҟа излаҳбо ала, даҽа аӡәгьы ахәмарра зҭаху аӡә дыҟоуп. Уи излаҳбо ала, аҟаԥшь зшәу ахәмарыҩцәа рганахьала игылоуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абар ишыжәбо еиԥш, аԥсуа жәлар рыхәмарра мцымца ахәмарра иаԥшьнагеит алагьы. Аҷандара ҳкоманда аԥса бзиа! Мцымца ихәмаруа арԥарацәа аицлабра ианалаго цәҭаԥсарала иалагароуп, аха араҟа хатәгәаԥхарала ахәмарра ҳалагоит. Аҟаԥшьқәа зшәу акоманда ахәмарыҩцәа ахәмарра аԥшьыргоит. Арыӷьарахьтәи аган ахәмарыҩцәа, ахәмарра шәалагоит. Раԥхьа аиндаҭлара иалагаз акоманда ахәмарҩы ацәаҳәа дшаахшәалак, аҩбатәи акоманда иатәу арԥыс уи дишьҭалоит, иҭыԥ аҟны днаӡаанӡа дихьӡаны дааникылартә. Уи иаанкылар алыршахар, даанызкылаз акоманда дыртәыртәуеит. Анаҩс аԥхьатәи ацәаҳәа иахысуа, даҽакала иаҳҳәозар, ахәмарра мҩаԥызго егьи акоманда ахәмарҩы иақәхоит. Абас еикәшарала зегь хәмаруеит. Командак ахәмарыҩцәа рыбжеиҳара егьи акоманда рхыԥхьаӡара аҟны ианыҟала еиҳау аиааиуеит. Акомандақәа реиҿкаараан аӡә дымцхәхар, хылаԥшҩык иаҳасабала даанрыжьуеит, ма акомандақәа еиқәшаҳаҭны ахәмарра даларҵоит. Ахашәалахә ҳәа ишьҭоуп, аха аицлабраҟны ихы бзианы иааирԥшыр илшоит. Ахәмарҩ даанкылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ихькьысра мацаралагьы. Ахәмарра иалаго иацлабуа рдәы иахьаҵанакуа иҩ-шьапык рыла ацәаҳәа дахымсыр, дгьежьыр ҟалаӡом. Иҟалаӡом иара убасгьы ахәмарҩы контрольтә цәаҳәа дахысаанӡа ишьҭалара. Арԥыс иаанкылар ҟалаӡом, иара идәы ашҟа дыҩны аисра дахьӡазар. Ахәмарҩы иаанкылара аан иҟалаӡом иӷәӷәаны аисра, иара убас шьапҿаршәгьы. Аметодикатә бжьгарақәа. Хадаратәла ахәмарра шьақәгылоуп иццакны аҩра аҷыдарақәа рыла. Иццакны аҩра адагьы аицлабра иаҭахуп ирлас алкаа аҟаҵара, аҵарра. Еиҳа гәашьамхыла иӷәӷәоу акоманда ақәҿиара аанарԥшуеит. Абар, ахәмарра хыркәшоуп, акомандақәа рҟазара аадырԥшит, иаадырԥшит ргәашьамх, ргәырҵҟәыл, иҵегьы ари ахәмарра камыжькәа ихәмаруп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абас еиԥш ихыркәшоуп аԥсуа жәлар рыхәмарра Мцымца. Шәыхәмарла Мцымца, ҳаиқәшәоит ушьҭан адәаҟны. Абзиараз. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшарахь инеит. Шәахәаԥшла адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиараз!